Xa ndilila, inyembezi azosule othula umthwalo xa ndibeka ithemba lam kuye. Well, currently, there is no name in South African music that is more recognized than that of Eastern Cape born singer, songwriter, and guitarist Nathi Mankayi. His debut album, which was released last year, titled Buyelekhaya, took South Africa by storm, making him a force to be reckoned with. Well, by this time last year, the album had already sold double platinum, and this year at the South African Music Awards, it raked in five statuettes. When it comes to gracing stages in and out of the country, it ensured that he was one of our most booked artists. So it goes without saying that all eyes are on his sophomore album, which has just been released by Motherland Entertainment. It is a 12-track recording titled Umbulelo Wami, and the superstar joins us now to tell us more about his album. Nathi, good morning. Unjani bhuti? Morning, Sisakhona, kunjani? Right, thank you. Talk to us about Umbulelo Wami. What does this mean and why was this title right for this sophomore album yakho? Siswam, okokuqala, xa ngaba wenzekelwe izinto ezintle ebomini, kuyafuneka kubana ngaba uphinde ubuyele emva apho izinto bezisuka khona, ufike ubulele, yaqonda. And okwesibini ke ngoku ndibulela uThixo okokuqala ngoba endithathile wandibeka kule ndawo, wazenza izinto zalula kum, ngoba ayindim ndoda umntu okwaziyo ucula, ayindim ndoda umntu onetalente, but ukwazile uba makakhethe mna kunabanye abantu andenzise. So yeah, ndifuna ubulela kuye, ndiphinde ndibulele ebantwini abasapote umculo wam, bathenga umculo wam ezivenkileni. Yeah, umbulelo wam usuka apho. Yeah. Let's talk about the difference between Umbulelo Wam and Buyelekhaya. What is the difference for people, staunch fans of uNathi? What are they going to find on this album? Umohluko, siswam, awukho mkhulu. Umbulelo, ndiyabulela kuThixo. Ubuyele ekhaya, okokuqala bendisafika ngelaa xesha, but bendidlulisa imessage kootata abakhoyo emakhayeni nabangekhoyo emakhayeni, ubana ngaba mabathathe inxaxheba emakhayeni wabo. But kule album ndiyabulela ngobana ngaba izinto zenzekile ebomini bam, uyaqonda? Yeah, but umculo wona ubu-different kancinci kunobuyela ekhaya umbulelo, but imessage isenye. The same. Yeah. Let's talk about Ibuyelekhaya now. Now that today, as you sit and you look at it and the success it's had, what does that say to you and the work that you put in into that album? Siswam, yazi ezinye izinto xa sizenza, nanoma ndikuphendula kakuhle, but xa sizenza wenza wena ucimba mhlawumbi okanye uyenzela wena le nto ngoku apha ecaleni kwakho, but xa imiphumela yayo xa iseyiphuma, uyothuka nawe, uyaqonda? Kusetyenziwe kule album kakhulu, kusetyenziwe, siswam, estudio kusetyenziwe, wonke umntu usebenzile. Yeah. So they're reaping the rewards of laa msebenzi la. Yeah. All right. Let's talk about Umbulelo Wam. When did you start working on it and were you under pressure to release it given the success of Ibuyelekhaya? Bendi under pressure, siswam, kakhulu, ngoba xa yabona into xa iye yathandwa ekuqalekeni, uba nexhala ubana ngaba le nto izawuyenza okwesibini abantu bazayamkela kanjani, yaqonda? Ngoba abantu ndithatha ngoba abantu bebesebetheleleka kakhulu phaa kubuyela ekhaya kuNomvula. Abantu ayikho enye into abebefuna uyiva ngaphandle koNomvula. So uba nexhala xa usestudio ubana ngaba inoba ke ngoku kuzawuba njani kule album ndiyenzayo, but ngethamsanqa abantu baye bayithanda kakhulu. Ndiyithandile indlela bayamkele ngayo nale album. How is it though that you have decided to stick to Xhosa? I mean, from the moment we had you on the program, I think it was a year, if not 2 years ago, you stuck to isiXhosa, you write in isiXhosa, you express yourself in isiXhosa. Why is that though? Why have you decided? And it's something that everybody can tell that it's something that you feel very strong about. Tell us a little bit about that. Ndicinga uba, sisi wam, yazi ngamanye amaxesha kumnandi uba uzise lo mntu unguye ebantwini, ungazisi into oyibonileyo kwabanye abantu. Ndidla ngokwenza umzekelo ubana ngaba. Awunokukhetharishela amaTshayina irayisi, bayidla oko yabo, but xa uzawubanika imifino like ukutya kwaseAfrika iba nomdla kakhulu laa nto. So isiXhosa ndim, le nto ndiyizisa ebantwini ayofeyiki, le nto ndiyiyo, uyaqonda? So kubalulekile ubana ngaba mandizise lo mntu ndinguye, abantu ndibabonise lo mntu ndinguye. All right. Nathi, thank you so much. It's always such a pleasure having you on the program. Singing sensation Nathi Mankayi of Nomvula fame, speaking to us about his brand new sophomore album is titled Umbulelo Wami. And basically, it's him giving thanks to the success that Buyelekhaya received. And this is the result of that. Not under pressure to release it, but well, there you have it. Well, his love for music. Do stay tuned to Morning Live as he will perform two more tracks for us on the show. For more on this artist and his album and upcoming